Pini Lidu Thulam, osi pini Lisa Kormadom, osi pini Boleng Ote Koma. Thama, thama, o thama. PGR, VGR, thama. Thama, thama, o thama. Longri raikom athama. Thama, thama, o thama. PGR, VGR athama. Arjutha, arjutha. O Karbi, arjutha. Arjutha, arjutha. O Karbi, arjutha. Elongri along pini non, pipi kunangli along along, checha kunang manang, o Karbi ajan, checha kunang manang, o Karbi ajan. Jongsi nangthom nongpe ajan, jongsi nangrong tharpi ajan, jongsi nangrong tharpi kote kote. Anta men nangjongvir haplung noi. Anta men nangjongvir haplung noi. Anta men nangjongvir haplung noi. PGR VGR along kedo keche haplung noi. PGR VGR along kedo keche haplung noi. PGR VGR along kedo keche haplung noi. No eviction, no rest. No rest, no rest. No eviction, no rest. No rest, no rest. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor-ik donoi. Ingtonoi, ingtonoi. Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor-ik donoi. Ingtonoi, ingtonoi. Karbi avi aphi kipu ingtonoi. Ingtonoi, ingtonoi. Karbi avi aphi kipu nelitum chechakche. Chechakche, chechakche. Anta men nangjongvir haplung noi. Noi, noi. Tuliram Ronghang chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Team Karbi Anglong chobaidet. Chobaidet, chobaidet. Team Karbi Anglong longri raikom thekthelo. Thekthelo, thekthelo. Team Karbi Anglong longri raikom thekthelo. Raikom thekthelo, thekthelo. No PGR VGR eviction. No rest. No. Karbi atum party song dhorom kachepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi atum party song dhorom chepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi atum party song dhorom kachepathe ingtonnoi. Ingtonnoi, ingtonnoi. Karbi haihelang. Haihelang, haihelang. Karbi haivek nangji. Haivek nangji, haivek nangji. Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Kesangji kabor ave, leader raikom ave. Pini nangli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Kesangji apor ave, leader raikom ave. Pini nangli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. Longri cheraikom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri cheraikom kachesong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachingrum ajakong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri apharman khei ajakong kachingrum pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Khei kachingrum ajakong pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi atum avi kibu nang non an ingtontelang. Karbi atum alongle kangbo ta ingtontelang. Karbi atum ahem kiru ta ingtontelang. Karbi atum katherak nang ta ingtontelang. Ta ahut isi PGR VGR kachesong tomon jap chilut ning arong meset me thakthak lang thakthak kethur a-Karbi arat pini konatlo kedo ke. Non hala Karbi hai-etlo pu haihelang. Karbi atum, Karbi haihelang. Karbi atum katherak nanglok atovar si kedam lata non ta Karbi atum amek prang thekthe. Lasi Karbi thurnoi, thurnoi, thurnoi. Karbi thurnoi, thurnoi. Halaso apor kachesong me thakthak, lang thakthak, ning rong mese chetoi jokphlot, charne jokphlot, chehang jokphlot, Karbi atok ano kedo Karbi atum ane thurplak. Tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asongja atum pini konatlo kedo-et ke? Konatlo kedo-et? Pini halabangso arni asongja atum konatlo kedo-et ke? Pini Karbi atum avi bulo pune thurplakpo. Pini komane Karbi ahem ahem rulo pune thurplakpo. Pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurplakpo. Pini komane inut ba Karbi jong thilo pulo tangte la-ansi mek lok phrat kachesongji. Ta pini itum phoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng ta sonai, ivi phik ta punai pu chichinilo Karbi atum. Ta non anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi Karbi thurnoi. Non an atum idik haladak Diphu along nukpak penang chorbakbak det inut Karbi ahemtun Diphu asonson Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukpak pen thuvakbak det. Pini Bokulia along Karbipi atum han kejor, han kejor Karbi pen achuki vung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a-Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukpak pen thusaksak det, thuvakbak det. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthedet ke? Si athepi abangke Karbi atum non amat ke kethur kal kachesong si mane Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong, non lake Karbi si kethur, lake bangjok asong asong along keklem abang pu laso kachesong ahem pu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a-Karbi ta nelongle, nephelang, nehem nerit pu jongsi chipupe pulo tangte haladak abangke ilitum kachesong-i kasarlang athai ta avelo pusi non Karbi atum abang mek prang nangpo. Pini dak hithi kulat kedo-an atum ta, pini angtan atok tok kedo-an atum ta Karbi pu atum an ke Karbi atum kachesong padulo. Karbi atum ke kaita, komane a-party, komane asong, komane adhorom pu kachipu an ma itum ke Karbi elongle, ehem tikup along mane longle nangcherai det atum chipu nai he pi apotlo pulo tangte, neke party amonit, neke song amonit, neke dhorom amonit pu nephan pini nukpak pen nangchorbang ta ne chipu nai he. Nelongle komane nangthijok ta chipu nai he. Nehem komane nangtongpi abang ta itum chipu he pi apotlo pulo tangte, neke inut party klem abangphu, neke Karbi pu anparta song si kethe, Karbi pu anparta dhorom si kethe, Karbi pu anparta party si kethe pusi, ne Karbi nelongle ingbochor tame, neke party klem abang pusi itum chejokdunde pukok. Pini Karbi atum dak si kevir atovar dambom, apotsi ilitum laso kachesong ke dak Denarong pen Diphu an ke keng si kedamji. Lun lun ponbompo, kelak keleng pen sang ponbompo ta laso kachesong dak Denarong pen ha Diphu doklok keng pensi dampo pi apotlo, lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam. La rat kangthur abangke labangso Karbi avi ker kibunang, labangso longle phelang komatlo karaikomji. Pini itum Karbi atum kerem avan along chodengji ma, mane kehai alama si ingthur ilitum. Kehai alama si ingthurji, labangso kachongvai apotsi labangso kachesong karjap kapatirpi nangpo aporlo. Apotsi anuttin ta pini kachesong along dak anuttin nangchejokdun nangne. Sami nanglitum aning aklong pen dak nangkarjapdun pen, ning aklong pen nangkarjudun pen, ning achethapon, hala helo isi kachesong atomon nangkejap abangke. Lasi rat si kangthur apotsi pini labangso along abangke aphong phong ningkan isi suri nangchobailet. Karbi atum kaita kachesong pulote a inut bak thithe, inut bak avi bu nangne pune chesongsi chesongsi. Pini komane avi busenlo pune thurpakpo, chesongpo tovar angbarpo. Penap komane thilotlo pune tovar angbarpo nangthurpakpo. Penap komane longle ingbolo pune nangthurpak nangchesongpo. Tame laso longle phelang nang nangingbobe ako. Komane a-Karbi thi nangne ako. Komane eso ingte nanglangri nanglangpiremre ako. Komane a-Karbi aphan pinremre ako. Komane avi aphik areng ahu apran damde ako. Pini komane sukur hinghi inghi ason Guwahati along admit me ako. Karbi atum thurpak pen chesonglo pulo tangte hala si kenai ke. Karbi atomon la-an pajap nai. Karbi kachinghon la-an pajap nai. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi atomon la-an pajap nai. Komane a-Muslim, komane Bongali, komane a-Bihari, nupak nangjarji aphrang batai suri matha nai halaso Karbi atomon jap nai. Karbi thurlo! Karbi thurlo! Lapen hamthang asong do-an kachingki kachingvai ahut PGR, VGR along le ke eviction vekpo pu KAAC CEM pen tangdak tangdet aphi penang Karbi atum ke aning arong pen arong chipilo, aning arong chipilo. Setame non pu ningkan isi pardet setame non an setame PGR, VGR along le eviction sedet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo. Lasi nelitum kipu ke Tuliram Ronghang ke chobai sarpo. Tuliram Ronghang ke chobai sarpo, Amarsing Tisso ta chobai sarpo, Team Karbi Anglong ta chobai sarpo. Man me dan de pune Karbi aphan halabangso aning karong amek kri bipola pabuna pope. Karbi hai-etlo eviction klemvekji pu kachesong halaso aning arong set erse Karbi atum ason aning karong pipolo. Inut itum asong japo si chehok. Ake hai Tuliram Ronghang lamchak kipi eviction klemvekpo pu lamchak nangchipi pini chunche pilo pune halaso nelitum aphan epharlo nangchojor atum mek kri kechepabu ning karong. Eviction klempo pu Karbi hai-etlo pu ning cheparong. Ta lake pini Karbi apharlo si kachojor. Lasi lasong hambang kachingvai ke alomso Karbi atum ke sok puna me ason pu Tuliram Ronghang ke hai chini pame. Lasi non ko lamthu lamdok pen baipo. Lalo pune pangsamripo bo tomon si kangsam nang samrilo ke non. Pini bangkolo kachesong atum kedolang. Pini kachesong atum si kechokche si nangputhu. Kachesong atum si kaheno si nangputhu. Pini hala kachesong karjap ra pen la-an ani kachesong me thakthak lang thakthak asongja atum pini konatlo kedo ke. Khei apinpo khei kasongja atum pini khei karjap ereng ahu ke sopor pini konatlo kedo ke lake. Hajasemet pet ke jas lake Team Karbi Anglong atum ke eviction keklem kelo lapen klem thekthelo pu ningje daklo. Klem thekthelo pusi ningje daklo. Lasi ake hai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum aphan ko ake hai Tuliram Ronghang koso party alongsi kam keklem ma neli pu-am dei. Nelitum pu-am dei. Nelitum ke non alanglitum non 10,000 a-Bihari aphan kaphere si pini eviction klem ahe kalang ri. Alang ke 10,000 a-Bihari aphan si pakor teji pamu marji pusi matha. Ahem aripo komat lapu ne inut Bihari pusi chematha. Ta ilitum ke la 10,000 a-Bihari si pathe bodi lakh phli pho a-Karbi aphong kachingrumlo pulo tangte Tuliram Ronghang kengpak chibi thai reji. Hala chichinoi. Team Karbi Anglong atum 10,000 a-Bihari ma kenangji mate lakh thom lakh phli a-Karbi ma kenangji. Karbi atomon jap. Karbi atomon jap nangpo. Lason a-Karbi atomon jap nangji. Komane a-Karbi areng sose ko. Komane a-Karbi pimar ahan var pibe ko. Komane ketheng kechok avi bube ako. Karbi atum atomon lo ansi jap nang ba batai pharo batai suri chiri nangkok. Team Karbi Anglong ta lam ningjeje aphrang batai suri matha nangkok, anitum ta chesong arjap nangkok ke lalo. Song ke lake angdeng ke arong dopikji. Karbi atomon si jabi pulo ke lake Hemphu ave. Edon inut a-Karbi si kethurji, komane ke kopi dong klem pone, kopi dong chisik pone, tame Karbi kethurlo pone lake chekhang odi. Neli ta Hemphu kali, a-Hemphu kemala pulote, labangso longle helo Karbi a-Hemphu lo. Labangso longle phelanglo Karbi Hemphu lo, lasi Karbi kethur ke, kachesong, tomon ke-er tong vang-ne, tomon kachar ting tong vang-ne, hala ke apor si thanpo. Laso aphan abang ke apor palele dari pas ke, chuning ri thum ke, Team Karbi Anglong atum ta. Dak ko chesong nangkok alamthe abang ke kaprek kali, lake ilitum Karbi solangdo arat setame chinilo, PGR, VGR, lapen ilitum elongle phelang jok nangji pu kachesong. Lake labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui pen kachesong pule putar setame lo, kedamtang sengkan 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Craft Center hem along song hamphang manang hangpet pen Team Karbi Anglong atum nangkachobai je PGR VGR alongle setame eviction pu pu labangso nangpachobai abang ke lake nelitum menteri ta krodek thi. Laso ajoine si nelitum abang ke labangso kachesong angthur abang ke paphlut phlut lo, pini arni an setame nelitum piju ban setame chesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan nelitum keklem. Nelitum kaprek song hamphang, kaprek kaprek a-party aphan kaperemji kapahaiji pu labangso kemang aphan nelitum pini kachesong kali. Lason thakthak si pini nelitum labangso long march mate keng kedam akeng kam setame nelitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak ilitum kamatha nangji abang ke non apor abang ke Karbi akhei ajakong bop det khangjang binong lo. Non ateng pulo tangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevangjilang apor abang ke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelonglok pusitame ingphun chehodai kok pen kaprek atovar si avedetji pu abang neli matha. Kedamtang non hajong alam lo Diphu along son son sitame Karbi ariso aphan si bang mumchai atum nopak pen kechor ithu lapuson tame do. PGR VGR alongle along pusitame KAAC atum areng keso lapuson do. Kedamtang apor setame kaprek kaprek ahavar setame Karbi ariso ejang atum si Karbi Anglong amenang alongle phelang arlo reng ahu kachepaso nang lapuson atomon ilitum theklonglo. Lalo pulo tangte ilitum Karbi atum non kamatha nangji kopilo? Ilitum ke non jasemet pet kamatha nangji abang ke kachingrum ajakong kachepaklang abang ilitum chepaklang nangji. Lasi neli kachiningri Karbi Anglong, Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke lahelo. Non apor ilitum song hamphang dhorom alam pen ilitum kachesorsa abang ington nangji, ilitum ek private kosonsi kedo thekji ma halabangso abidi si non abang ri nangji. Kali pulo tangte ilitum akhei kevir longle kekon, halaso kevir along abangke badu arnam le nangsuntuk sitame lake khang un-edetji labangke. Lasi ilitum non ta apor dolang, Karbi kethur mate Karbi akhei kachingrumji pu labangso apor ke non ta nanglebomlo apot, halabangso apor abang ilitum paphut phut nangji, chingrumvek nangji labangke. Lasi ilitum labangso kachesong along sitame pini do-an a-Karbi atum vangpet pen nangchetodunpo pu neli ahin pen sitame isi a-message abang pi ingtung. Lapen ilitum kachobai aphan ani pathe nangne, kehoi he aphan ilitum apor pi nangne, lapen Karbi Anglong Autonomous Kachari atum sitame chokchedet chobaidet pulo tangte Karbi arat atum si kangsai nangji labangso ajakong abang chipivek nangji. Athema rat ajoine si Kanchelang hoi kacharilo, rat ajoine si pini Serang hoi kachingni long pulo tangte halabangso anghoi kachithi jokji ajakong sitame Karbi Anglong arat atum arideng si do. Lapen ilitum here nangne, ning ideng pen ilitum pijo pen sitame duk sung thomkep sitame labangso kachesong abangke itum japon bompo labangke. Lasi pini ilitum labangso kachesong along jongsi konane kopine khamkhe suri dokok pusitame halake Karbi akhei ahotur pusi ilitum abangke pangthek nangkokpo. Lalo neli ahin pen kaningje kangtung abangke. Tangte PGR VGR alongle ke eviction vek nangji pu nanglitum arni arni sitame chesong bomlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum akachesong ardi nangpipedet asonsi theklong. Lasi nanglitum Karbi Anglong nanglitum kachesong bom labangso PGR VGR alongle eviction nangji pu nanglitum kachesong bom pen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi nangpipe bom pulote nanglitum kopi step lo kedeng pu? Nelitum ke pini khei aphan pejok nangji, longle phelang pejok peme nangji pu ajoine si ilitum thithi reng nang sitame kachesong pon. Lasi komatne tin Karbi Anglong atum ardi nangpipedet pu abangke ilitum lam kethe kali. Ilitum hala aphan pen ilitum apor isi important pu ilitum matha damde. Non ka important mate kenangsot nai abangke Karbi arat kethurlo pulo tangte Team Karbi Anglong atum adim aklong avedet nang pu abangsi aphere meme. Non ilitum aphan nangchobai ke, ilitum song aphan nangchobai le pu kali. Karbi akhei aphansi nangchobailo. Karbi a-ok avi aphansi nangchobailo pulo tangte halabangso Karbi Anglong Autonomous Council pu ilitum Karbi pu amen si kecheng pulo tangte halabangso council ke pini kona aso mona aso council pinaklo mante. Halabangso ilitum aphan karju angtung lasi ardi nangpipedet halabangso a-reply abangke lake apor si thanpo, tebon sitame Team Karbi Anglong atum kachere mek si keme, lake rat kethurlo pulo tangte alanglitum sitame arni nanglelo pulo thevin thevanji lahelo ilitum aphan pachini kangtung abangke. To nangli labangso aphuthak pilo puji la. Eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! PGR VGR mati eviction korok! Eviction korok! Eviction korok! No eviction, no rest! No rest, no rest! Angtan pen nangchongvir han plungnoi! Plungnoi, plungnoi! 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 Angtan pen nangchongvir han plungpletik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! Angtan pen nangchongvir han plungpletik netum sangse! Netum sangse, netum sangse! No eviction, no rest! No rest, no rest! Karbi akhei chingrum nangma? Chingrum nang, chingrum nang. Karbi arat chingrum nangma? Chingrum nang, chingrum nang. Khei ahotur pavir nangma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahotur pavir nangma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langno pavir nangma? Pavir nang, pavir nang. Jutang Langno pavir nangma? Jutang Langno. Chejor. Kali lake ilitum chinilo je jasemet non Karbi Anglong along masi Karbi akhei aman apeng avedetlo. Karbi atum a-political power pini kejo kejo pen nangjut bomlo. Karbi akhei atum aphan Bharat Songbidhan pen kipitang, kapajirtang, kapanongtang, Sixth Schedule a-constitution ateng pen kopima ajakong nangkepi longle aphuthak, rat kachari ajakong aphuthak, tangka maha ajakong aphuthak, jutang jubat aphuthak, sita pini ilitum theklonglo, Bharat kachari aron alo pen ilitum aphan ajakong nangpidet pu aphi sitame, Karbi Anglong along masi Karbi akhei atum pini aphilong aman apeng ave onglo, ajakong ave onglo, la-anlo aman apeng lapen ajakong kave, ilitum alongri along amatsi labangso alongri ahemphu ke Karbi atum lo puvoiphit sita, Karbi atum aphansi pini ke kechok ketheng areng ahu kesonang, eman epeng kangbo, lapen keduk aphai ta aningkanvang si ilitum along kenangbak bomlo. Lasi lahei kadokave alam Karbi Anglong along puthot Karbi akhei ajakong, Karbi akhei aman apeng ilitum cheparjap longnei, pirthe adorbar along Karbi akhei ta isi ingtang kring man peng kedo keplang din akhei pu, labangso aman peng kachelongdunnei aphansi puthot, Nelitum akhei aphan kapangrum amek kapaphrang labangso program si pini nelitum benglo lapen Autonomous Council atum aphan nelitum kachongri pon laso program pen kapachini pon kangtung ke lahenlo je prapjin pen PGR VGR along kedo aron re pen kamihup amonit alokot abangke PGR VGR pen angtan sita Karbi Anglong arlo kedo aron re pen vang mada hem rit nangkachikim beha bepar nangkeklem halahai a-immigrants atum aphan ilitum aphan constitutionally jakong nangkepitang ateng pen constitutional aron ateng pen alangtum aphan non amat kephlung a-process cheng nangpo lapen prapjin pen arphlung nei pusi government along kademand pini a-program pen nelitum lamthe palelo lapen Karbi akhei atum aphan mata labangso Karbi Anglong alongle phelang kacheraikom Karbi Anglong along ilitum akhei aman apeng kacheparjap thuthip unji aphan political power Bharat Songbidhan pen nangkepi ateng ilitum kacheraikom thekji aphan jakong kacheharjak thekji laso kachesong along ke arjap rapet nangpo pusi ilitum ahin pen choningri pon laso amek kapaphrangji aphansi pini ilitum dak Den Arong pen Diphu an ekeng pen kedam asai angdeng abangke kedeng pon iklo. Ete mama asong lo nanglitum dak ladak nelitum non kachingrum kethek ponlong abangke Karbi Lo Charli Asong jasemet Biswajyoti Teron kehai atum do, KSYC Longsodar Edison Tokbi kehai atum do, lapen ke lason thakthak si ladak KATSSA, lapen ke ajak hamphang asong dolo KNYC, KYA, lahai hamphang asong amukha dolang, lahai asong asongja atum ansi pini dak nelitum chingrum pen, lake symbolic isi a-awareness a-march a-program nelitum Den Arong to Diphu an abangke kedeng pon iklo. Ante ladak ke dak Uttar Borbil along akache atum aphan ma, na dak Uttar Borbil pulo Karbi Anglong along kedo PGR VGR. Konat an ma kedo hapu West nathu pulote lake Kheroni lo, ladak ke Rongkut Borbil, Hidibong along lahai ke pura mane VGR elaka penang lo pusi. Lahai along kedo atum aron re pen kedo atum aphan ke phlung nangpo pusi nelitum chuning aningkan 2024 aningkan sitame Autonomous Council aphan pachini ponlo pen eviction movement sitame klemlo lake ilitum kadokave ta theklonglo. Lasi la PGR VGR along kedo East West pu alam kali, konat an circle ma kedo ladak an ke eviction serakrak nangpo lapen PGR pen VGR along tame angtan kedo aron re pen kevang atum aphan thu ke lake arphlung vek nangpo pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri ponlo pini asai pen. অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। উচ্ছেদ কৰক, উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বেদখলকাৰীক উচ্ছেদ কৰক। বহিৰাগতৰ দাদাগিৰি নচলিব। বহিৰাগতৰ দাদাগিৰি নচলিব। অবৈধ বাংলাদেশীক উচ্ছেদ কৰক। বাংলাদেশীক উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বাংলাদেশীক উচ্ছেদ কৰক। অবৈধ বহিৰাগতৰ দাদাগিৰি নচলিব। অবৈধ বহিৰাগতৰ দাদাগিৰি নচলিব। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Save democracy! Inkalab! Inkalab! Zindabad! No eviction, no rest! No eviction, no rest! No eviction, no rest! VGR, VGR মাটি eviction করো! VGR, VGR মাটি eviction করো! Pini abang. Zindabad! Methang akot akam alongsi bang Bihari Bengali nangji ok pen ajok. Itum si bang along. Zindabad, zindabad. Along ake itum nasa pini itum king itum pini. Oi nene. Pi apot. Kado petang ilitum methang. Ilitum nang methang arai itum nang hek rang lonang. Ningpung lonang. Chisong lonang. Methang chisongse pulo tangte kere. Pe lake kere. Chisongse le pute ilitum. Labangso akhei ke phang ta kalilo, jakong ta avelo, kereng ta ale ta avelo. Laso apotsi ilitum abangke methang a-right chinilonang. Ilitum aphan Indian Constitution, Indian Constitution, mini Constitution, Sixth Schedule along ilitum aphan labangso a-right. Ilitum ta kaningjeji. Ilitum labangso alam, ilitum anuttin ta Lasi Karbi arat aphan, iphan Diphu along nangthu-ak pen chenglok tame do nangpinre. Itum aphan irat justice anta labangso sorkar along thang. Justice anta hang itum. Democracy adet no malai lo ma democracy adet. Itum democracy adet kalitang lasi. Itum a-right, itum ajakong, justice anta pini India democracy adet along chehang longle. La-ansi sorkar along chineklo. Lake Karbi arat kroikre lake. Save democracy! Save democracy! Save Save democracy! Save democracy! Save democracy! Save democracy! Jasemet pet abangke, labangke, non ilitum hadak Den Arong along nangkhang cheklo. Nangkhang abangke, dam longle, chesong longle, nangse chepadori, chesongri, hem pen ana tetri pu. Te lake netum dak thekdam abangke la Team Karbi Anglong kachari bom a-council atum latum ke, keche kebe ason kapathe asorkar lake. Keche kebe kapathe. Pini netum Karbi atum ke nukpak nangchorlo dojoi nangpo. Ne longle phelang nangthi ra dojoi nangpo. Ne hem nangphli dak dojoi nangpo. Karbi atum chesong nangji arjap nangji pon ta pini bang nangtheng nangchok apor ta ehem pen atetri. Parok aphan kerai lok. Parok aphan kapathe lok. Bang keche kebe ason pathe lok. Ingsamjin pen, Den Arong pen, Diphu an itum rat kangthur akengkam. Kachesong kali, rat kangthur akengkam, la-an ra nangpachesong longle, komatlo pune lake, Tuliram Ronghang kehai abidi langno. Tuliram Ronghang kehai abidi langno si, pini kachesong abang dak nangpachingtonkok nangpadam longle pu lake ning duklo. Pini Karbi atum elongle phelang kacher abang Karbi Anglong, ne methang adet along ta, ne longle phelang nangcherai pu aphan ta sarlang longle. Hem pen atetri, nang bang nangchepaklemri, nang se nangchepadori pu nang puke, lake ning duk meme lapen labangke ning sodung khangjang. Mehai. Kachesong abangke kangton pu kali muthe pini abangke dak la district administration pen dak tovar ebeng nangkhang cheklo pini nangpadam longledetlo he. Nangpadam longledet pusi laso kachesong angthun abangke pini abang alanglitum dak nangkhang thip amatsi nelitum aphrang an ke hoitu damledetpo sita laso kachesong angthun abangke ilitum isi pen isi dengponbomji aphrang. Athe abangke ilitum chinilo je ladak ke angtan pen kevang aso যিসকল অবৈধ প্ৰব্ৰজনকাৰীসকলে আহি পেলাই আমাৰ মাটি দখল কৰি আমাৰ ৰাজনৈতিক, সামাজিক, অৰ্থনৈতিক সকলোখিনি ক্ষমতা দখল কৰি বহি আছে। গতিকে তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা সাংবিধানিকভাৱে আমাক যিখিনি ক্ষমতা প্ৰদান কৰিছে, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে ভাৰতীয় সংবিধান গ্ৰহণ কৰা দিনৰে পৰা আৰম্ভ কৰি আজিলৈকে যিখিনি ক্ষমতা আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেই ক্ষমতা অনুযায়ী আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক যে যিখিনি ক্ষমতা সাংবিধানিকভাৱে, আইনগতভাৱে যিখিনি ক্ষমতা আমাক হস্তান্তৰ কৰা হৈছে, সেইটোৰ আধাৰত বাহিৰৰ পৰা আহি পেলাই যিসকল ইয়াত অবৈধভাৱে বহি আছে, তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলঙৰ মাটিৰ পৰা বহিষ্কাৰ নকৰা পৰ্যন্ত আমি আমাৰ আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। আজি কিন্তু যিহেতু ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা আমাক এই দেনগাঁও বজাৰত ৰাখি থৈছে, আজিৰ কাৰণে আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন লোৱাৰ অৰ্ডাৰ যিসকল সুৰক্ষা কৰ্মী, সুৰক্ষাকাৰীসকল আছে, তেওঁলোকক সন্মান জনাই আমি আজিৰ এই কাৰ্যসূচী ইয়াতে আমি সমাপ্ত কৰিম। কিন্তু আজিৰ এই কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি সকীয়াই দিব খুজিছোঁ, আমাৰ কণ্ঠ আপোনালোকে কেতিয়াও ৰুদ্ধ কৰিব নোৱাৰে। কাৰণ আজি আমি গভীৰ জাতীয় অস্তিত্বৰ সংকটত আমি ভুগিছোঁ। গতিকে আমাৰ অস্তিত্ব যেতিয়ালৈকে আমি সুৰক্ষিত বুলি যেতিয়া আমি অনুভৱ কৰিব পৰা পৰিস্থিতি যেতিয়ালৈকে উদ্ভৱ নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আমাৰ এই আন্দোলন আমি জাৰি ৰাখিম। Lasi pinima pini abangke dak alangtum nangkhang thibajok, dak ansi itum aprogram ke hoitu ington nangkok tahai po sita laso akachesong abangke ilitum ako puthot dengpon thubomji. Labangso sorkar ke lake Karbi aphan kapavirji asorkar. Labangso Team Karbi Anglong kacharibom latum Karbi aphan kapavirji, Karbi aphan achethe pavang un-e pin, Karbi aphan amen amun pachevang un-e pin asorkar. Pini longle cherai nangji, ereng sodaklo ivi kibu nang apor anta pini chesong hem pen nangpabar longle pini rat akengkam pu arni arve pen itum non kachesong joike kali. Pini Den Arong pen rat kachingthurji pu Diphu an paleji pu pini dak Den Arong ahithi along an masi itum ington nangkoklo. Lasi lasonson asorkar aphan ke lasonson abangphu asongja kachekrong Tuliram Ronghang kehai, Chobai Sarpo, Amarsing Tisso kehai lapen la Team Karbi Anglong atum aphan abangke pangthek nangji lapen pini labangso akachesong pini ladak Den Arong ingtonkok tahai. Sitame ilitum ning arlo halabangso ning aklong abang kachesong halake ingtonte. Lapen halake nangpangton un-e. Lasi komantu si itum labangso rat kangthur akengkam kechengthuji ma, hala rat kangthur akengkam ai puthot rat aphan itum pachinithupo. Tame non abangke lahailo, lasi non nangkelang kachini atum an a-Karbi atum do-an tame nanglitum abang kachesik mek-et pen kedo aphansi laso abang pachiningri-iklo. Ahok lo. Lalo.